Siyibambe le nto, siyibambe le nto ukuba whenever usiva engathi okanye unombono ombi okanye noba kwenzeke ntoni, lilona xesha loba uzazi uba wena ungokaThixo, zazi uba ungokaThixo, wazi uba wena uSathana akanamandla unawe. Ngoba ingxaki, if ever uSathana umnika ithuba elokuba, hayi ke bazalwane, ndibe ndityhafile, ndiphelwe ngamandla, umnika ithuba. You are the child of God, uthengwe igazi laThixo, mhlawumbe Nkosi Yesu Kristu. Be bold kuSathana, uthi, "Sathana, andingowakho, ndingowakho." Amandla abantu akasuki kwenye indawo, lapho ungathi uqobe kanjani nengokaKristu, amandla kwala ngaphakathi. Ngoba abazalwane, if ever eso mamela amandla asuka ngaphandle, ngeke siwafumane amandla, makasopha kuwe. Umzimba wakho yindlu kaMoya Ongcwele, ungathi ngenxa yezilingo wehle emandleni. Ijoni elithi ngenxa yoba kuhlasela ibethakele lijike lilele phansi, elo joni lijoni loyisakeleyo elo. Ijoni lithi noba libethakele liye phambili, ngoba siyafika apha siyakhona. Noma you feel like engahoxa ngemva, suvumele ukuhoxa. And asimameli lento ethethwa ngabantu, abanye bangaprofetha bathini ngathi, asimameli loo nto. Thina sithatha le nto uThixo ayishiloyo kuthi. Yabona ke bazalwane, ndifuna wonke umntu azi uba siba thina singabantwana bakaThixo. UThixo usinika amandla, wasinika i-authority. Kuyafuneka uthethe nesimo esubhekene naso, no matter imeko yakho ithini, thetha naso. Wena Sathana, ngeke ndingcwatywe nguwe, mna ndiphileka uThixo. Eyabona, whatever ingcinga ekubhekelisayo ekukhoneni bukaThixo isuka kuSathana, therefore yilwa naloo ngcinga leyo, yilwa naloo ngcinga. Yabona, uSathana akathandi le nto, njengoba amanye amantombazane ebhizi nxa bathayithi bangaphandle, ezenze nothanda, ehlala zoba boyfriend, ekucela uba uzawuyeka, ngeke uyeke, fight back. Amen. Fight back, fight back. Yilwa naye uSathana, umazi uba uSathana mncane le, ungaphansi kweenyawo zakho. Amen. Ngaphansi kweenyawo zakho. Cha, ukungazi nongabi kwiposition yakho, nongazazi ungubani, uSathane eyithatha loo nto as advantage. Bazalwane, soya ezwini lenkosi ngoku. Akho nto i-wrong, bazalwane. Eleva senze sure uba le nto le milakuthi ngaphakathi masingavumi uba i-affectwe izinto ezi-around, ezingaphandle. Haleluya, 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 haleluya! Wake Jesu, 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 wake Jesu. Baba. Thank you, Jesus. Touch them. Thank you, Jesus. Batashe. Thank you, Jesus. Bathina. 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 Thank you, Jesus. Bathina baba. Thank you, Jesus. Bathina. Thank you, Jesus. Lapho sebrakotash. Brakotash bro. Spirit. Holy Spirit. Lebroko sakatazo. Khona lamandla. Khona lamandla. Khona lamandla. Khona lamandla. Khona amandla. Avusa Yesu abafile. Selakhona. Selakhona. Akhona amandla. Khona amandla. Avusa Yesu abafile. Sekhona lamandla. Baba bengwe. Touch them. Touch them. Touch them. Bababe. Bababe. Touch them. Lebrakosa brokoshata shaprokosh. Labrakata brokoshata brokosh. Labrokosa brakata brokoshata tai. Lebrakata labrakosata shaprokosh. Shoo! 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 Lebrokosai. Siyabonga Thixo. Siyabonga Jehova. Siyabonga Jehova. Siyabonga Jehova. Wesha kothathu kushika kuhle. Lendoda kaThixo. Enyulwe nguThixo. Ngala mzuzu. Zophamisa yona. Zophamisa indoda kaThixo. Siyathetha umthetho wathi. Ngamcingo wagcwele bathi khala khala. Bakuthi khala khala. Khona indoda kaThixo. Zophamisa yona. Balapho. Lebrako shibroko shika. Yashibroko taisha. Lebrako taisha sasha. Anabroko taisha saka chochi. Anabroko shika saila moshi. Anabroko taisha kushika. Anabroko shika taila moshi. Khona lamandla. Khona lamandla. Khona lamandla. Akhona lamandla. Khona lamandla. Oh Jehova shakatai. Abrakotai shakala prokosika shika. Mana prokosi prakatai la prokosi. Na brakotai prokoshakatai shika. Bangwele. Bekhomba izandla ustrime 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 ustrime. Wena usathandaza ungayeki ukuthandaza. Wena usayeka ukuthandaza ustrime. Uthi uyingcwele Jehova. Ustrime wena. Wena usathandaza uthi uyingcwele Jehova. Awusathandaza uthandaze. Eshakathayi lapho. Adaphe kodwa prokoshathayi. Ongene. This is your church. This is your church. Jehova philayo wena. Jehova unamandla wonke. Shoo! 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 Ngathuli. Nawena sokhuluma. Wazathathe indoda kaThixo ngoku. Wathathe indoda kaThixo. Wathathe indoda kaThixo. Wathathe indoda kaThixo. Ela plakata ela prokoshika. Ada prokoshaka ela prokoshika. Oshanta prokoshika saya. Sha prokoshika saya. Shakata ela prokoshika saya. Ufani kwezinto zikathixo. Asitanelwe sitelizwi. Iza ngapha, iza apha. Yaba phambi kwe-altar. Ziyanda. Lepekwatashe kathokosha. Nazo nawe izapho ngaphambili. Unayo.